aha kuma ka entre ane otuma alni jo era tola ma hinalale angongo inde mantaya krano fo ka kamasre luka aluja timnale kanya otuma alumenya lamma anna kuma den fe ka ke bela den kalama angongo kuma nyima ni fadima kolon na fura ko kuma nyima uye kamaji labranen nedi na fura ko fadima kolon uye kamaile mafanen nedi koni afona ne ko kuma nyima otuma ani fadima kolon sani se ka aluma ngutu ka lo yani anye alutolo aha alo sisan hakilla amra kuma nyima lo ka ye ka foko ye kamaji labranen nedi ka fadima kolon fana ka o fana lo ka foko ye kamaile mafanen nedi aha alona ambulo fana ka foko fulanen Kenya na yenkoro fulanen Kenya ni ayenkoro ayebirina men kuna kele mfonya fila wala fonya nani ule kala wala ukora munedi ni fulanen labirina akuna ochoyala ebise ka fo yomi siralan wo flale tune nyona wala ka kado siralan flawni inyonte anko nko kenen kaben wuri ali dolema ngakil lambro nyafo kamasro makronkroni wala ekonomi ye ado sebeli buloma ekonomi ya do barabolo yere farama aha ekonomi ya do hali sebefida wala ba o jateme ikomi ni ika kogbe tan kogbe muan sebesen ka soro ye fulane na barala yale kogbe tan kogbe muan kelen wole o sebe ka soro ma fulane na bara ika sira lawulu baliba wala ika kala do alde nyonte ba yala krosi men sebe fida benasia tamashitaro fulane la baral le kuto sebe fida la doyala udon ay sebe fida la doyala nyame kawri a jone la doyala o nyale ay banaka bara fana la sudunya o nyale ma oro amla timiro ulukan na fate am conseil la wo mamtu aha canadian fana ta fam felaro yala an ko wote sebeli fene mankan fene ate o yele mana muna kamasro ibabla kamaile mafane na aula diala gbanzane ni don kabla kamaile la brana na aula diala gbanzane koni ate kam fene kamasire bola la kamasire ala kailema da kumbelero ala dia gbanzane di okoson kamasire saba folo menkra namulu lekene kamaile mafane kamaile labrane ani kamaji labrane kuni kamaji mafane umatre nyafoli do muna kamasro saba me kamasre jire dodi to ye la mulum tul bela dene ye sabawo bali nenedi ikomi ayenya men kan kele wala alu kanadi alamma hamante alujire sukelen fosone do kamaji ni kamaile wala kamaile ni kamaji yomi kamaji mafane nyamenka ngakilla albebla ke kalama ukoson annada ida alla yuroni ndaya iba kranko ani a wosaba drone kamasre nyina mari ani a bela tene kakan kamelo ani a wosaba wole nyini nan kokra nan befe be wolo tuma junala no boda im tusa anani na ye mendi anko nko oye atode kamaji oye kamaile mafanan kele ani kamaji labranen kele oye olu denene di ka pen kele nadan yo lona mema na kidera ko ani muna kamasro doli afula ka ko che kodi doli afula ka ko che yomi fa ani sa ani ko ulisema mbalile awra ngona basinya men soro nawla sa anna kam fonyal dise sebela nyakelema koni na kidiam tu sa ka fem fo ama wo flado basite iki ke kuke wula mema sa ni senyo na sebe karna no ya buluma ani fana sebeli ire kana ke
yomi anya njengela kawa kambuloma koni anya njengela kana Kenya nko jirele ma men ye silaka atodi kelenya fangado bo antolo nyona nyamen kani ida so se ando ya te we bola lajine do ya obola malila do ya obola Côte d'Ivoire do ya obola Gambie ado amra bang anna kan do talala papa amra ansi rol do tala menu mande jamana ko dudo ka folma ko bamana menu mande jamana wurodu ka folma ko maniga menu mande jamana telebo ka folma ka ko mandenko menu mande jamana telebe menu telebo ka folma ko jula menu telebe ka ko mandenko kasoro nanga nyombe kuma dia ikomi anya na brado nyamen kani ambe tulumalo na nyona kuma tie nyamen ka odi jobe isa unen kan fula nyamen kan ni antolo nyona ule fana ka kan ka ke anna sebalido ora fembe na dike sabudi oro ka atori anyese anna baralu kala kelini katimi nyombe ule ke kanyi tumasiama ubuloma wala do ladane an kabe kamaji mafanen Kenya uma ni kama fele anderna flango a e i e u wala a e i e u wala a e i e u koni doni a follow ma nya flale mako a e i e u o wala ida ka ko a e i e u o ale iba se ko sa se si se anika ko sa se si se su kata onyama wala mena dane o kama nkoro pempe ni da sila mankoro wole wala ni faida we be na cheme oron la sida ma tanu kono we be na cheme ani dona ne ma bedi haklitoro kuma den dolle fana yini men ya ida la fe ka foko kamaji ma fana we ana kano le swe tamasitaro koni kamaji ma fana ni fo anya ko dole jatem naro muna kamazoro ale sira lam fla le sira lam fla aklingin na bela de na fonya sudu ne di ikomi ka se ko sa a sa wala ba be bi bu bo kata onyama kuni ta fula de ka ko ba be bi bo samana men lawda na kano atori korokode lola yomi ni ko se ka ko ba bia menu ye salama e du ikomi bia kuma ba do le du kono ba ikomi ba kodon akemane ba kodon koni ka fɔle saka ko ba woli ba ko baga o kɔrɔ kelen fɛn bɛ nin se ka mɔ fɔ poison hamante ka lawula ma ka mɔ tɔɲɛ ka baga ma woro ba o kɔrɔ ko baga wala o kɔrɔ ka ko a tɔ di kɔnɔkɛ mɔ ye mɔ kɔnɔkɛla fɛn bɛ na bon be fana o fɔla le kala suya ko ni ta ko be o fɛn bɛɛ n'a ye samana u bɛɛ sera nɔrɔ bila kala fɛn fana ni a ye nɔrɔ bila kala o fan b'a bɛɛ fana nɔrɔ bila samana la fo ɲinabɔ t'a lo ko ɲinabɔ y'a bɛɛ dɔn kamasɔrɔ ni ne ko sɛn ko alu bɛɛ ye na samana o la kɔni an tɛ se ka ko bɛɛ ye na o rɔ karan b'a janfa ɲa mɛ an ɲɛ kɛla olu danfarabɔlu kalan ma o ɲale ma o rɔ bɛɛ di hakili to kamaji ma fana na k'a lɔn ko ale tɛ samana mandenka bɛɛ bɛnna nin fɔɲa ma ɲa kelen ma mandenka fanba bɛɛ k'a damina kɔdu jamana luma kana se fo worodu la doni ani telebɔ ani telebe koni telebɔ fan mutu sa k'a damina lajinɛ kera wani ko telebɔ fanfɛla o dɔ yen kada kɔ jula jamana o dɔ ka tɛmɛ kɔ fo dafinu fɛ Burkina ani Mali fanfɛla o dɔ olu ye a fɔla le k'a fɔ ko ba olu sɔrɔ kamayɛlɛ le ma kalaban kamaji ma o rɔ n'i ko cɛ ale da ko cɛ o rɔ an ye an hakili to Kenya oro ni an tɛmɛna yɔrɔ o la bile ni ne an n'a walada jire de sa ko sida filanan safurula hinɛ an tumura nin kiran manta ni mantalata ni maɲina an tumura nin kiran an turuna ko di an tɛmɛna o la amra manta ani mantalata na hakili la amro kiran bon n'amro kiran an ye da kun ɲuman de dɔ nin sa mɔgɔ b'a kɛ sumani kalan ko rɔ n'an ko sumani an ye fɛn fɛn fɔla yan u bɛɛ masɔrɔ fɛrɛ de bɛɛ dɔ ko tɛ kamasɔrɔ ni wala sen ko jaba san haman tɛ kɔgɔ san wala ka sobo san y'a san na mɛ ma o y'a ta ka ala ja la ka ala basikili la ka suma a bɛna jate min ma i b'o wari sara olu de ye bɛɛ dɔ ko li
kone n'a fɔra ka kumaden suma o tuma fɛn dɔ de bɛ an bolo an y'an na kumaden no sumana mɛn ma a ye sumana mɛn ma o de wele tɔ ko jakaba a don an b'a fɔ n ko a fɔ n ya 16 mɛn ye o kelen kelen n'ale tɔ ye n ko dɔ ko jakaba mantaya kɛra nɔ kɔni o kelen kelen n'a bɛɛ ye jatela a ta jakaba le de munna kama sɔrɔ a fɔ ye ten ko yala o ye kama yɛlɛma fana de de mba gbengben fana ni a ye ɲanen kelen ma o bɛɛ sumana ale ma i komi ni ko sisan ko ba ani bɔ ani jɔ ani do ani di ani se kɔrɔ ye nin bɛɛ ladɛnɛ na ko ni ali sumanen mun de ma o de b'a ka ko ali ni a ka kan munna a bɛɛ ladɛnɛ kama yɛlɛma fana de bɔ kama yɛlɛma fana de bila la bari k'a sɔrɔ ni an ka an ɲamaji du la doonɛ an n'a ye k'a fɔ ko bɔ o kɔrɔ bɔ bon na ani bi k'a fɔ ko ma bi o t'a la fɔlɔ wala ma bi o kɛla fɔlɔ ma pɛrɛ o kɛla fɔlɔ ani tu i komi i daji tu duma i daji tu ani jɛ i da jɛ ani ce karisa ce ka taa sufɛ la wala do wala se n'an ka nin ma filɛ an n'a ye o bɛɛ ladɛnɛ ye le i b'a kamayɛlɛla bara ne fɔ ka ko o bɛɛ ye sumana o le ma ko ni mun y'a yira la k'a fɔ ko mɛnu bɛɛ ka kan mun y'a yira k'a fɔ ko ba bɔ jɔ ka taa ja k'olu bɛɛ ka kan kamasɔrɔ mankutu saba le ye ni fɛn fɛn kaɲada o rɔ o kɔrɔ le k'a fɔ ko olu bɛɛ ladɛnɛ kama kamasire ɲakɔrɔ ani mantaya ɲakɔrɔ an ye kalansu mɛn kalan a fɔlɔ ali bɛɛ ye dafaɲa k'a fɔ ko ba be bi wala ha ka taa se li o bɛɛ ye dafaɲa le de kelen ali bɛɛ ye gbene de ba alu fɔnɛ sɛbɛden kumala lu fɔla ne dɔ n'an ko sɛbɛden kumala lu ni ma ɲina an ka o kalan ka yi an na mantaya damina la bon an ko fɛn saba wele sila fɔla sirala wɔrɔnwula ani tɛdɔ ani sirata dɔ bisiginɛ sirala na an ko fɔ ka yi an na fɛn damina la mankan ye do fɛ mankan do fɛ an ko fɔ ka yi an na kafa damina la ko fɛn saba wele sila fɔla sirala wɔrɔnwula ani tɛdɔ ani sirata dɔ lanbenɛ sirala dɔ la wora a fɔra ya wora k'a fɔ ko nin k'a bɛɛ ladɛnɛ dafaɲa wala a bɛɛ ladɛnɛ ye gbene de ani fana ali bɛɛ ye sirata kelen ni sirala kelen o kɔrɔ minnu ma danɛ sanfɛ yanni ni n bɛna kɛ sɛyima de ali bɛɛ ladɛnɛ sirata kelen ani sirala kelen a don bɛɛ ladɛnɛ fana dafaɲa kelen filanan a bɛɛ ye kumaden n'a fɔra ko kumaden o kɔrɔ ko kɔrɔ y'a bɛɛ la bon mantaya ye kumala fɛn min kan na kan nɔ wole ye an na kumaden de munna kamasɔrɔ an fɔta fɛn fɛn ni kɔrɔ t'a la o tɛ kumaden de wole y'a kala angilɛ ye tele kumala ka si kumala ni mandenka ma kɔrɔlɔ o tuma an man ka mankan gansan de la faransɛ ye tele kumala ni a fɔla mandenka mɛn ya ma kɔrɔlɔ a tele la mankan gansan la an tulokɔrɔ arabukan fana ye ten de hali o fana b'a tele kumala o tuma ni an t'a kɔrɔlɔ a tele la mankan de la o kɔrɔ le kuma kala kuma di le n'a tɛrɛla mɛn fɔla kɔrɔ y'a la ni kɔrɔ kɛra a la o tuma a di kɛ kumaden de o rɔ fɛn fɛn fɔnɛ nin ali bɛɛ ladɛnɛ fana ye kumaden de ba kɔrɔ ye a kelen kelenna bɛɛ la sabanan o kɔrɔ mankan tɛ kumaden de fefe sabanan ali bɛɛ ye sanma kuma fadimakoloma o kɔrɔ ali bɛɛ ladɛnɛ kama yɛlɛma fana o le y'a yira la k'a fɔ ko fɛn kelen ka kan ka alu kɔ yira jakaba kelen ka kan kalu ko ida nalmu adi nal nyakaran na nalmu adi o koro pengelen kanka al koida nalmu adi wote min ko ni annada ale fana duma yan ale sariya kelen be wole fana ye kama la brane femfina ni ka ye ɲasu nin kan a fɔlɔ mɛn minnu an na mankutu saba mɛn fɔlɔ yan nin ale mankutu wo fila fɔlɔ i komi ali bɛɛ ladɛnɛ dafaɲa ali bɛɛ ladɛnɛ fana ye a tɔ de gbene di ani fana ali bɛɛ ladɛnɛ fana ye kumaden de di yala o dafana dɔ ali ni fɔlɔ ma bɔ ni ɲɔma yɔrɔ mɛn wele fɔlɔ ma an tɛmɛna mɛn ka sanfɛ ko ali bɛɛ sama kuma kɔni dɔ nin dɔ yan ali bɛɛ sama kuma de o tun ya kɔni sama kuma labranɛ kamayɛlɛ labranɛ ali bɛɛ ye wele de o kɔrɔ le
nankara olu jakaba la dana anye akele ne sebela tumanen kelen wala kamayela la brane nala yomi alinya la nyamen kani kamayela la brane wole ya la yomi aliya ya ukora wol sumana wole ma sisen na kara wala yomi atodi tonele kamaji ma fane ne fanaye halbi hagla albulo fana koflilo akolo ko lamado ni mo ka gbem fadi makoloma iko ma na fadi makoloma men krana san fesise gbem fadi makoloma wo yemune di anya fo se ni mo ka bo yalo fadi makolono di ni mo ka gbem fadi makoloma wo dola manta te klino iko mi basically ja sumani kala mena di kala tefla la nanka bola fangale misaliado kama kolon tolu la te fangale no iko me anye ji hamante ji wala si wala so wala ku wala ta unanyo nolu nanka bola fangale be kabanka boto fangale be ka ji ni si ni so ni ku ni ta olu kelen la fangale mrafe anya ila le basically ya nyama te bola nyama muna kama soro men te do ndo ya ni men te do ndo ya albe kama siredo albe kama sira takle ani sira langle albe fana kama atodi kodo ko fana do bo albe kuma de onya kelen ne ma ni afura sen ka foko bo yalo nango ka fongo bo ukoro le ka foko ta kene ma bari albe o kalama ukoro le ka foko ta kene ma nungo ka foko bo yalo ukoro le ka foko ta kene ma bo wele yomi nin ko fana ka fongo ji ani si ani so ani ku ani ta ambenaye ulbe jiran kakan muna albela dene jiran kakan kamasron albela dene sira takle ni sira lankle albela dene kamayla la brane na albela dene na kala kan fana albela dene fana ye kuma dene ni wala barawa nkalo tunaro krene le tumra na dan nala bo woro ne ankola krosi dron anya yilale kafoko ulbe kama urambra long femenu kaka mantaya nyakodo ani menu mankan mantaya nyakodo bo ni mangutu sukulengra la ukoro le kafoko albe kakan ko ni mangutu sukulenta la ukoro le ko almankan emune di anna men fola sanfɛ se komi men tre sukule no na nangalu famu komi kafoko ba ani komi kafo se ko ba ani ti ani so yala ngongo bekele koni ni do na da fo anye ko wotuma ni do ko anye kafoko wotuma ba ani kafoko bo ko ulle hala jodi ana fo ngol tekele muna kamasron ba meni afo yanka foko ba tunyale fasai sira takelen ani sira langale wotu yadi ani kamaile mafane onkuni doni sira takelen ani sira langale ani kamaile brane yalo fudo nyomadi ayi ba ote ukaka kake muna kamasro andi se nimbola nina adikedo ni kanya nyodi kuni bawo ni yeye tamai sitala adibo nyoma ukorale kafoko atesekla keleni ni aluma mutulu boda nyoma odo fembe mangutulu sukleni ube fe suklen ale se yomi neni aluni momo igala mbe mole diga mega ko mo be kaka kodo boda sitala mo kele mangutula nya menga mangutu kele be wole mo be la dena funi yedu kolo ni kaya funi boda nkenya ni ma kake mele kadi wala kake wo klodi ni ribo mo yala kuni ka foko mo ni ka medro ko mo ulbe mangutu kele ko ulbe fe suklen ni ko fana ka foko atodi ji o be fana mangutu kele alto uro nyamade uro mendene tokle na ulle mangutu sukle ne twasama najatendo kabe Kenya oma amra lo kafo men fin mantala tadi men ni menu kaka mantala uro namro lo sisen ni moya fe ka nko kuma de nsuma uro ka lo men ye meni yemune kala
ukoro ka fo ko ajate me aro ningo ka fo ko ajate me aro yala ambra fo ko ale jatim na la jakabadi ale ye jatim na la jakabadi fenu ye sumana memma kuni ukoro tere diago ya kofo alujire ke ale di akoro to di ni ango ka fo ko jakabadi adi ukoro le ka fo ko ajatim na ne ka asumama bon si c'est nango ko ajate me feno oliba sa ka ko kuma ko ku ikalo akle ne woro kabasron ku yesu mana alema ko nango sen ka fo ko kuma ukoro o kanga ke aflale nango sa ngo kala o fana kanga ke aflale ko ni afla o klen kanga ke tane kabanga klen gata nango fana ka fo ko namra namara ukanga ke asabali nangu fana ngun namari ayi gbele do ufana kanga ke asabali di koni ula asaba kanga fole ko ko ula asaba kanga ketene antolo kuma ula ke namari la asaba kanga ketane kasro namara utake ne ni ora namara ni namara ta yele iba fo fana ka fo ko fereke ubekle ulbela dene aari bon namari woli ba sa ko masadi ikomi masadi wala masari ikomi ka fe masadi sadi ka kurukudu bo fe masadi ka masadi akara nya susuma laja te do kenya ni do moda ye iba kuma de ye irise kul tala da nyameka ukosom aya nkafoko ka kuma de gbenkele malu kultake adi kuma de gbenfla malu kultake adi yome anyala joamina otuma kuma de gbenza malu kultake adi bo kuma de gbenyirika malu kulfna take ta oro nalu kola krosi dron adi haklidi moma ibango kuma de ye obake irise abela de lona ali men kaka obuloma abra wala do la danya kana kuma de siamadi do le gbe nglen do le gbe mfla do le gbe nsaba do le gbe nani do le gbe lulu ko ni wat nglen la ida soro gbe nglen do liye ulte jakaba kelente wala ikomi ni anka foloma ma flesen nanga foloma ma flesen ka banfana ka sabara ma fle abe gbe nglen ko ni suglente ora aye duma ya kumba ikomi anyafoni yenya menka ni no gra nyala oro femfe na jakaba ya adi yo be sebe yiro no ya atolo lake femfe fana men no ya ni ajakaba ya no ya yo be sebe ya femfe fana na ye ni kono ya ni ajakaba ya nyasu ni ka yo sebe ya ula wuli tole ka long ni ibra sumani kenya wolo ni malo bo anna to komenuma itana se ko lumano fo yese ka menu sukle ni fo yese ka wule bonyolo atolo na kuma la bodi Awan lo bala. Kamu kan nyingali bisa kayak ano? Namu nyingali. Ini Romina do. Ni garali be Romina. Jakawa be kachugodi batla chugodi. Ni garali be Romi. Ekalo brali la wuli ne sebeli miri famu ekalo ko bela dene ni asariale brali bela dene la wuli ne kodo no ya le ma nkodo nkomoli ukodo e munedi tisen yalon brali seriado ni sirata bone nyoma fla ni sira la sukle na fla bela dene na anka kanka anyiri la fre otuma ka ulude kilina ka alubara botono bayola anka makrongroni ko menfo economy ko menfo adi wono ya ma anna barado kele anna kambulo le halafara adi de menkanye ko yoro shemandla kaba ka wofra ko nyabo do lukan lamaro ni afra ko kala anya wala kodi bo woni ba ka ko namu
Kramo. Nam. Tulobila. Omar Jakte komra linki gorla wala Omar Jakte ka mra linki gorla wala telegram na kay don la anya la fenya na bo ne otero do. Afo ayam fe yankodi. Kramo Jakte ibia. Kramo Jakte ya almai. Nam. Kramo Jakte ya matia. Karamonya. Oh, bon, Kramo Jibila koko abra sirigbe gorla waima ila telegram na. Aha. Oh, koyo dalaka. Mara no ira ni wasa na nye Aha. Utuma kuma yansro ini. Sisen Brali ta fam pelalo ikome anka fonya menka alone ka fuku kala ka anilale. Nika ni labra bambola nyoma. Ora sirala men kala ni o kelimpele la fanala. Ora anyanji jaka hinanjirela ka ekonomike ka keta yalo we kunyuma babadi kele adole fana tulu anka kanka hinanjirela ka ekonomike ka foko tulu kala kan adide menke amfe amna kambulon kodo men ya fala ko tulu wala fa ko tulu men ya fala ko tulu wala ko tulu al tulu malo kanya aha ukorale abra ekonomike sebeli la sudunya do kele da makoma a fo men kala ko tulu ane tulu abro fla fananya ukoro berali yorona ni ndoya aye nyimane la faveur la berebreke otuma men ya kala yomi dagosinale ye foloma la ka ko tulu aha koni ni pengara asebenya ni ma me ya fala ko tulu wada fa ko tulu me fala ko tulu wada fa ko tulu me fetala obekanyi ora mantaya nyakodo mantaya magbrali long ali tuluma lo kuma irola mantaya magbrali long mantaya ka dafanya le long dafanya kilingile na bela dene ata jakaba kilini ora na fora ora ka foko tulu ani tulu anya folale ngoye a alidi oye a alidi atulu kuma wala ke aha oye a alidi anya wala jatimna okosom mantaya kafa yemen mulali ni dogbe kanya utuma men ye gbe ngleni ni ali sumana ni mako sebe yoro ndoya men ye gbe ngleni na ali sumana ni mako sebe ya men tra ye gbe vladi ni ali sumana ama ufana sebe ya kata onyama ula uli tole ki yire makolo utuma aha anani fana kana ulo utuma iri se ku bara yire nye ku ke kanya bon si c'est mo frege de bradiro aha afani bradi sariya do ko sirala men kan ka bra olu kamasri kan ka ke krendi oni lama men di ni bloni ko tala ni ben folo ta seng ben folo o kamasri kamera la branedi ben flana o kamasri kamera ma fanedi ko sebe sira kamasri krente la olu do fla bra gbara itulumalo ikalon krando ni kram banda damna la yalon ko bela dene ni akurunu le nyonfe okoro fembe na sariya le nyonfe sariya mena barali ko fola sariya kele ngule fana na atodi kan labra men ye foloma la odijo sariya kele ngule na wala labra o sebebele afana fola itulo na kodi kamasron nkodo kante kamode made nkodo ni gbe mbanda temina kelena ni gbe mbanda temina kelena dia goya antesira kama fa fola ko ha labana ukoro ni fola ma kala kama ile di to bela dine kala kama ile la brana de ha ko sa labana iko mi anya se ngo fudu anya se ngo fudu silila iko mi anya fo sisen ko fudu silila ni modi alabo kuma fe fudu silila amena wo ye chodi abena sibetane ko fu du si di la itro la ke ni anga fo franco manimako jo ma ni ma ko o korale sisen
ni kumaden banda timna gbe nkelena manden tesila kumala nkoro dia goya fo aye kan Kenya flan ne la baratuma be ko do mun di na dan na sama kuma la barane ne to kada wa hala bana la ba on le dro mafala na tereda kafoko malone pani tuma kuma le doye anka duma kuma le blabela koni seriale na la da hala ko anye kodo no yake angire manka na kodo bele yake woye munedi na braba lona Kenya uma ko kele abe kama jira brane wala abe kama labrane anye diye dodo kangire la frenya ne duka iko nyaye ora sisen amamola kra no samtu ka foko fudusri la etolo kuma wala ke malo ni bo koni sa basanga don kodo anye duma kuma tol nyama anye duma kuma to al nyama ado sariya men fonani sariya nin kanyi bo na fa bayama muna ari economic ko nyanye ale yumi anya famira ko mfa ani ndone ani ifa ani done yalo ulbetun kan ka fole ka fuko ulbetun kan ka fuko ani i akoni mun ko son anya ante femna o ko le sariya ba men fo ko ka men Kenya me be yi de ter Kenya wala handa ka tre kwani se Kenya fulanya ko dema i ka men folane ani na se men nya fo ma nyefe ne ala sonda iko ye awura na ye nyala bra bankala kam ma fadi dia go ya gbara libra ke dia go ya di ora anya folale oram tu nko kala anya fulale oram tu nko kala ka bo franco tulu ango nyeke Bragdo mangani obake afokanya men kawdi na krate nyatono men ala ani wolutonobo we munede ka economic sebelido tumakle wala kana kamulo nufana mado inyona aslafe akoni nanko ngufa mba mise manen bedo sore ko bela na bo kenema nala sona ante baranya soro altro na kumala awo ante baranya soro ka wuro fanye wole famu anna ko ketaldo wuro yoro sema mbale seria men la dana kudo noya kama bara kela luma bon sisen bara famba femvingene nkora bekene Kenya melema akajoni mbali ala sebekrana yalo make akajeni mbali ala kuma famuna yalo make akajeni mbali ala kuma nyafola nko sebalido yalo fana make wuro no make wuro seria di ene men dodi uya ila ko make basidi uranya haglito yoro seria mena brali fola seria kele wole fana na kan labra wala bira kalga yo kam mafa uro ka brali la daha alnyonte ba anda do sebela de galu kono nyame kawdi anye nim fana ma fele o nyama o ka be fana sebe ide ga kono ni men sira ko ka nyama iko mi na fara se ka foko wolete otuma we de ga nyama ne kono yoro men do ya iri do ja ka ufo o kono le ni sira o be kala nyama adilo ka foko ibra atodi ibra suman meli mantalata sugle ni ibro lo kele o kono ibra li jakaba lu fana lo fila antolo kuma fonya wala kodi ni altulo kra wala o gradianye kasa dana ba ni ansiraye uye wala da dole dani uye wala da dole dani muna kama soro ibake kokoro dia go ya fo yeke adolonia jire ka amra loni nonko anna kuma de nu isila sumana mene sukule ne ko lonkal bunyon na mente sukule ne ko lonko bunyon do anal bake sukule al sumana mema ko lo kuni muna na sila ni bela de no anna kan kemen kene kan kamasri mari maro naluka kuma okrolo anna kan kemen kene kan kamasri mari kamasro ni alukaye anye nyonya ila tete alutulona nya kuma de fola aluka be korolo tumado lido fo ele reto fola kono ele o fola nyagbele ma kono bela de nata yo fola nyagbele ma ida soro anna sira talu fonya boni yoma wala anna sira lanu fonya boni yoma koni tuma na kele wala nika kama sire ko jatimna
ida ye ube kile ukoro bundu gurele anna kana meni siratani siralante kile o bundu ye munede ule kamasere bo kamasere le ye kuma la telena akana kanyina yomi siratani siralan bo nyoma ko le anna kuma la ko lu ke kile ni ko le kuma la telena de o te kuma la telena kamasere la do abilibili babilibili kamasere ulu yele mane kuma kodo yele mana ulu keli ya nyama ule kuma kodo la telena oro hali ninne kuma de ile fe ka foko nyemenu fola ite idinto fola nyakele ma kuni ye kamasere lu mabu ya men kala kuma ro nyalo na ule ma ka foko yemen fola kodo men akole mako ambanko alona ko kuma de ni sila sumana hali amunyane no nyona okoro menu munyane mba bilibili nyona boy ba fo kamasere temen la kano ko kono ani kono o ya fola ku ina kuma klende fola bo ale tulute o dan fara bol suroma ale yomi me arabu kangra ni go kataba ni kataba o da ko bekle aha wala ya fo to grana ko ku bonjour ani bonjour o da ko bekle kuni alla jatilo ni ko kan ko kono ani kono alla ngo teklini muna kamasron kan bonyo maye alla kan do dia goyale di wa seye kodo kuni bawo ate dia goyale do tado aba ate kodo ele mana bake wole na akala wulu na keleni bon wole kele be fana na kala ate amni na keleni aha bako hali menu muniena ko ka wulu bonyo ma yomi kuma den flana no benyame yalo kuma den flana o kodo meni do sama kuma do duma ko kala ni kala bon ani fran facile o kurugule alema e ko mi dan fra boli o kurugule alema fo anye do fo kanu sungunu kan o kodo kanu sungunu naturelu fo anye do nem fo le kan anye ke o kalama kaba sandi ka anye refna ta kala wanya jire jeba ani sebe sunu menu sinine ulugbangban kama ante dana kanu le halalu kake ulu kalama udron tere kuni kake sebe sunu fana kalama kan ulu sebe meno ulugbangban kama sebe fira lukan ajiaberi kumi ka sebe den dada kalpampa eka pampa longe pampa nga wole ma ngo sebe ngo siratal ni sirala no boli yoma o te feri anna kando bake kuni kama sere le bo yoma wole namradi muna kama soro na gbagba men folawri ni momen ka ala krosi ida soro do ta fola ka foko gbagba o ya fola le ka foko pam afamra o ya fola ka foko pam ala krosi ele pampa ni gbangba ma flete ba bon yalo sira tafla le bonati nyoma imba koni kamasre ne kinya wolo yelo flete la bekle o ko so alu kenente ku fe jam se kankelen akeli ko so kankelen ni wala na la kadri kelen ni bono oro na kidaro ka ko nay mo ku ye ka ko ipan famuna le direct ka ko igban ni me fana ka ko igban afra nya yana ka ko ipan na so ko anya na kankala ma o ko so na afra ka ko pangulu abe matade kile o ko ale ko gbangulu kata ojo ala akolo ko mirindi kele mo menu nyonya ila kuma mirindi kele mo nyonya ila kuma meno ukoro nason kele mo lu nyonya ila kuma meno nyonya ila nkan wonle made e ko me anu menu tolo nyona ni sisa anya fo se ne misankadi doni atodi libera ka doni malika doni gine ka doni kuruwari kadi be itafa bon ne ma se ile bra folo ele fana ma se ne bra folo oni tuma ne kele wala ni anye nyonya ila kuma do akole ma ko mirindi kele molu mo nyonya ila kuma meno o kuma de mu mele to kliniko kan o kuma de mu mele to kliniko kan ikra bamna ni ikra man ga ikra man ko de nalu ko ni nyonya ila o cheme do ya bunya da wala o cheme do ya do era nalu ko ni nyonya e abe folo ma ko kan ko ni muna afone ko kan kama so anu menu kangelen volani anu hakli do malo ni alunya ne jirela
yalo ni ne to ko kan bon an la bisikili lo man ka menu ye bola alu sabu ye yanedi u ko som man ka wulu ni koro soro dala ambe afo man ko kan ni koro masro ala ko man kan u ko som ya ngo manga bon kuma iboya bon si c'est ko ni kan go delute afola mate ulia ulidina ka foko nene kala kuma sabuli ne u ko som ulia afola ko lang antolo wala ke ulia afola ko lang o do bedi la bisikili le bon koro anu keli ka fo anye nyonya ila kuma me no ko kan anu keli ka fo de anu tala fe mboyro le fe kama so we kela kama so ni nara sise fe me la tela na kala sise de ni otodi Kili. ha Kili. Kili ya fla Kili. Kili. kuma la suriya atole fasai ko kili koni alala yoro me ule to ko fan alala yoro me ule to ko fan korole anye fan fola o mabuyali kama mabuyali ningo ka fo ko mabuyali kama soro ni ma fem fan ba be kili abela ando ire buka lo fasai ka fo o foli ke mbate tumado labao anye nyombu ya la konyu oro manganga ke dado dongli de onyama ukoson bo amma ko tebola siselu konolu taula ango igro bo sefa yana ya bo sekli bo ya foro kana ka ko sekli yana nika sise bo igro adike namradi abeso ka ken nini ukoson nani wo matanga ko so anika nani ko bla mo kono uranye kili ko ire le bo empeu ke kili ire lala iro me ko fama ka ko sefa antro kuma wala Korale pango na kili masro na nyame kaudi. Bereya. Muna kamasro kili lala iro ulero. Bo kango fana na yanto fana na anye manka membola ni ufana no masro na nyaule ka. Altolo ulake. Embe boni afora oro kafoko kan. Na afora oro kafoko kan. Mune beke sang. Ako ko fembe le tolane kanwo kuma dola okoro pempe limri le kele mo uka ulon o tolane kuma dolela okoro o tolane da fanya dolela wala ka amanguto hamante ka akenya fo kabe mirindilu la kunuma tere ka akenya fo kabe mirindil la kunuma o sisen ni ngongo ni anafa ngo bolo badi ngote but te kono le meni bodoni te ko doni kun o fembe tolane koni tumado la anye kumado lu fola ole fola le kasron men fola o te ale se nya foka fongo karsa denu te siela mokuno kro muneli Ate mo bunya mungo za mabunya li foye nanga bunya ni fo ali bunya o men fraudi yalo bunya o ka ala bilibili awte awo o koro le ka fo ko kuma seman le fra fola alu men fola wote koni anyire la nyon famuya ni nyonte wole koro su la dana oro ni kersa del de sira mo kuno te ni nya ni mo yele kala dia go ya si abesi akuno ke fo ni si maka kuno o koni fola aha bon alko fembele tolane kauro wala ka mangutu amante ka celebrity kele moli nyon famuna Kenya meka ko kuma menu mankan dabo toye pensi ngo dira mokono ko mredi na fakele be me kuma la membe fola de jo ni ko se ko ji afogbansa ko ji momo ni ayika ni fola mankan woye fendole singom blala mo kono atodi anye memina misali aro anye memina yalo anye memina o to ko ji bari oro afoli de ka ko ji woye ole singom blala mo kono mba mankanu lane wala fenu tolu lane ka ben fen kilingilin na ma o formule do e ba men to fo o singom ni bla ikono bo kan woye mutusa kuma men mankan la labo choye fensi nkonji la mo kono
alane men kama ukodo men lane bake men kama abe wole ji mo kono bo ni koko ji men bola sama wole bla mo kono wala me ibita so kolo ji kolo kono ni do koko yiri ufuna men bla mo kono ando famu ni ko se ko ta ufuna men bla mo kono ando nyae ako kuma wole kuma dendi sa ukodo sabe ni fonya soronda tumane kelen wala ulane fendo kama aye men bla mo kono no soronda dron manka omtu abefo maka foko kumade atolo kuma wala abefo mako kumade kumade olu mankutu do otuma nanya fe ka kumade olu famu aluye suya tan dana tenene di nkoro pali suya tan dana tenene di nkoro te sukledi kama so mbra fo se ngoni emu de ankongo bolo ni ngongo ni yemu de ana ngonyala ani fembe na mpe na bongo na ando fo kuni ningongo ta wala ngoye wa hamande ngoye na wala yebo ikalo otefingira idala ka foko otote ne bari yalo we keli le fola o korale ka foko keli ul fana alta kurulle di men de fendu ko fola modisi mala mella o koni ambe na manya menga ne afora a keli do le ko fola bonde ba fo se ga ngo kuma yalo ele ka ganga do fo maye men fola odi alane wole kama ora ko tane odi nale mo nyino di bon wolle fana madane meni nhakilla ankilina bo amra kan ba kran kaba ora to no bla mangutu bosolan kuma sobo kala do ali do yin kali kanto ani kunguru muna kunguru pone labana kama solon domin be li halada na tenene kangbero nangungu to ukoro fenu ye welela mena kani to malu bonyoma ko le fe welela ni ay kilila mena kani to malu bonyoma am fe mesine ani ne to ko mamadi doni to ko brama doni to ko musa doni to ta wula wuli nene kan nene wulu bonyoma koni ida soro amboni nyoma fasai koni andene toklina uye munedi mo hamante anu meni yante ambe krande krande ambe ni nyoma woro sisi wuro to woye to norobla ufnayi nafra ko to norobla yalo kaganka ke fene di membla to noro bawo andi tile kuma la sisi netana to fala luye bongalo alukano woro nyafla ngire male tuma be ko menata mboto ndi temi ndaketa ndi sebeli ke ndi kranke nene ele men fara kwanango isi iuli itama unanyonolu bo ukoro meye bla la toti to noro odi ule toko to noro bla sisen do ye uto kafoko mangutu we munedi yalo to ani toti faida anyolu jatela pensu klenedi damvra bo mel tedron to kasiale kado kuni to noro bla mansia bo kuma la bela de unde fola direma ka ifo a kuma nyoma ka afo gbedema abraban bon ni o bola em to fo ulu jamayalu ani wala ka la sudunya bo ka foko ne ida foko ne ka bo lo ne ka foko ne otuma na kanede la wule na la ire mana ka ke ne di ula sudunya ne ka la doso anya blan ko ne te so uma bo ile alo ne fese ko ilele otuma anna ne kala ne di nyame kan ka ile fana la suyo o nyama ka foko ikomi ni anga fongo andi ale re fana la sunya yalo fanya fo le fraka ko odo te se bena kanti sonoma ora dia gwa foka ale fo o ta o fe ka ko ale wa wala ira ka ko lele fatari ko lele la sunya ne ile ro ko ke edi ko ne re fana ko ke nedi wona nyonolo sisen tono blalu ulmansia alukelenya anali jama ya bo abe fra nyon ka ma bisa babo todo wona ne nkodo fo wa kono no ani do ne anka men lomflo mangutu mutu sa mangutu le ye toni toti lu nya fo lami muna sisen ne meni yalo ne kefimba ida so ze do ka jang do ka sudu do ka teli do ka do ka bom do misema hamante mangutu do koro meni ka penya fogwa ikomi ka fen kolo wala fen Kenya
wala fen su ka fo wole mankutu wo drone aha bo busolan we ata fe mure sa okodo ka fo ko saba folo menu woli yon fe tuma pe saba folo menu yon fe tuma pe saba folo ni woli yon fe tuma be to ndoro bla ani mankutu bo kamdu li redo ko mi arabu kan woli jete la fen su kele ni be to ya da kunero bo busolan amtu sa ani kuma sobo ani olufla le fana ɲɔgɔn fɛ munna kama sɔrɔ kuma sobo wole ye jatila verbu di a fɔla min ma arabu kan nɔ fɛl a ye fɔla ma tu o kan nɔ k'a fɔ ko verbe o ye kɛli le fɔla kuma dɔ wa an ye fɛn fɛn fɔ kan mɛ ye kɛli fɔla kuma dɔ olu le ye kuma sobo yo min na bɔ tɛmi a gosi a ta wa a sɛbɛ koni me ya yidala me tuma yidala kɛli fɛ wole tɔ ko kuma sobo an bɛna tɛmɛ nin bɛɛ kan kɔrɔ ma me tuma yidala kɛli fɛ i komi n y'a ye wala n k'a gosi wala n bɛna nani wala n dina sɛbɛ kuma wulu fɔnya dɔ dɔ bɛna kɛ dɔ kɛ yi dɔ dɔ bɛna kɛ o rɔ me y'a yidala ko a bɛna kɛ ani me y'a yidala ko a bɛna kɛ ani me y'a yidala ko a kɛ bɛ sen na wole le jateminɛ la bosola ni kuma dɔ o kɔrɔ wole le jatela bosola ni kuma dɔ an ka kan k'o faamu o rɔ me kɛli fɔla sa o ye kuma sobo de bon kala mutu sa ani domenu olu fana ye alutare de o kodo mun de tuma siama femfe na ye femfe na bi abe ye yoro do le kono ala se baya bokote ala se mbona ro fento be la de na yoro do le ro fento be yoro do le ro diya na la bunyani nete yoro fla ro nye yoro na tikiti menote ole ye Egypt di akidado la ani a sambo ndo kono ani asode ndo la ne yoro na wolote ndo la nyanya ne men kawde alu kelingere na fana tene alla yoro lo alta yoro fla do nya no de o kodo mo kelen flati ma fembe fana ni ya fana ko fola o fana be ale forme sugule wala o kodo ni mo men sira ka lon ko ne ye Egypt ya nye kinda mena ani nye so men kono o kodo yen kalama o koson afone fensu o mako kala muna iba ke fembe tiki ya ka fose ka foko Alpha Condé ko lo najine kanti le odi o ko aye ala finge seuturia o ko aye barala yini ni kra o kalama tende fevve o ko ka foko ya kalama kuma la suniya do adi fo kuma su do ka foko nte akalama bon o bela den tole ko kala karsa tara hijila saroma ntaw kalama ika karsa la fuluke ko loma ntaw kalama o korale kala kuma la suriya do fe yoro meno we kala le di fe ye tuma mena tuma o fana ye kala le di fe ye Kenya meno Kenya o fana ye kala le o koro mo ba ke saba o fin kalama ko do ibra ke ko kalama e ko mi sa anya fo se nko sinida sanmane sana la siaya ningongo wakelen chebe kono bina ninkono no ngwa sinida wala atori kongo divitele tanani oro mbra kan ko sinidi mbra ko kalama fvv oro we jetla tuma kaladi anye kranda na tuma nyane ni moment sira ko tuma fote o tibra ke anna kranda na ko kalama karagbere ko mi Kenya kala andi na so manyefe ni ala sola dogole ali mutusa ikalo nkodo aka mangutu ladam mangutu na hakilla wuleni koni mangutu fene lo ami sendo la mangutu fene lo ko mun de ni ko sise nka foko abrawa anabra bo anabra temi anabra ninke yala wule verbul le kal tu nyona ko kada wu kasia gire o wona ngodo fo wa woro ni ko koni ni ko ka foko agbene wala fini hamante awuleni yala ina gbeni fini wulene folawde tuma siama kololu ire mansia kanudo brebreke kamenu jijane kosebe uliye woromula nyina masoro na wala sei uliye woromula nyina masoro na wala sei ma longo tele ni fo ka frete lu blala bon atodi alwonne fo cheme irika jam koni sei malone wala woromula malone uye kan siama no kamenu wurikine koni kam danne afode ko afine abrabang kuna afine chodi
afine dendene ba fine kirigiri le ba fine moli le momo kamena ulbe ka uda frabolo wala ka ko awulene bon awulene chocho le ba wala awulene atori sobre le ba wala awulene nya imaneka mba ka mankutu fene lufo ka mankutu fene lufo ule toko dogole ali mankutu fene lu linkajang tunya akaja ne selemba akaja ne praumba akaja ne pongimba ba akaja nya imaneka bo iba fo ko sele ukoro ko ajama ka lamse yaka koni pongi wala kasangra ajama kala kumayaka ajama praum ukoro safa ajama fasai koni ama benen ala janya woro ukoro ala kumaya me abula ni janya me abulu wuli nyonfe ukoro le ka foko dogole ani ajama logo laga u bela dine safa apra kanen batemba se fo fari la mama ukoro le ulie mankutu fene le fola oro nimbe muna kala ulujatine altari kama soron kodo men wulla ute tola kodo men wulla ute tonoro blala kodo men fonya wala ute kuma subola kodo men wala ute busulana bo do yin kalilu ulu fana e kano oye munedi ninne ko se ka fongo mi ani jon wala jonti amata gide tumanyima yalon ulie ka kolu yele afe ka kodo kalalo do fe ka kodo kalalo ne yoro me ile afe kulo ile afo ko yebola yemi bita Israel amante ele yebola jamana imano mi ili na tuba nyima tembe na di gali ke Kenya o ma wolle to kodo gali ro kuma de nu ya danale wol fana almansia amna se doma ufana tole ko kanto fana kuma dene di amna kano da fanya kile kone akodo ye kuma yale da fanya kile kone akodo ye kuma yale di ni ngongo da fanya kile akodo kuma yale na fo se ngo kasa ile da ko nam kala ye nam men fula o de na olema o kodo ye muneli jonga nam goro dilamne ko sebe oro ni anya fo ojuala amra kuma ya da fanen fo wala nyabo ngo ai o kodo muneli wala o kodo ye muneli mason ani ya fo ka ko o kodo muneli musora akara susu masa eba kuma den kelen ye ni akodo ye kuma jama de nyonfe kleni wole to nkodo ko kanto koni kansema na wole fana mablala sebeli kando kansema na wole mablala kansema no mablala le koni anla kando aye ali ba se ko alko menge kikana sa kikana sa wala ya ko hey udanyo nolu ulibela dene finger sudole di fo anya haklitoro bomba kadam na toma fo kana se kantoma ulibela dene kuma de halamate eneledi menu Kenya lulone andi hala na la pension malone kuni ko fem dusa ni ma meye konondoni no ni ma meye konondono ulie tom dusa ko kungudun ulie kuma tol kungudun wolu aluda fanente aludana kama zo domen be da fane aludana munafu na ale mako kungudun bawo abrema yale ye aklina kwade konya ale tizen yo me nya fo senko moba ngo moba le kersalide ikalo amra mo ko no kroma okoro anye mo te ko bala atodi to bama ba me odi ebo fo donye dron ada fo ko gisla le to di komi joliba ye nyamenka otunya ni ano alabara na nkara joliba ma otuma bale udika banani kamante mo woloba musulman mo iba musulman
yala fulo fana ka ko ba o ni o fana kra basite o koni afọ ko mo ba o to fo ifola o koro le même molon ba e mena molon bilibile e mena o koro ba o ka kan ka ke kunguru ne dioro amman kan ka ke ata kuma de dafane kongon di adana o ko so o yi jatele na ko mi kunguru kele ni agosen ko ilamuru wala ikamuru amuru lon kaba ngonne kuma le menfe wole koyori muru fana amuru lon ka fonko ye fendole tori anye tedi kala mena akoni la men wodi wala kamen fone wodi e wo yemunedi ni anka mafre anda ye ka foko tote tono ro blate anna mangutu men vola mangutu te busulante kuma subote kala fana te do golalite okoni amune fola aye tayala ne fola taya penkeli motari tayima ne ibulofe membese ka boy tayala bulofe ni abese bola mo tayala ado ne ni wolete kama so nkun itana ilaye mbulo itana ilaye nse itana ila aha anna kanki anane anna kanki kake ufoka timadanga ukoza hali mome asisi kwesila de ko mfa jamana boy ifa kwala tema itebe yaki jire tari akijire tari ba Muma jamana akijire tari okay nga jamana aha okoro ni mi jija do bi ni gbengila ba kono kisi kama so no taya jire ni do kama fele te fe brate mo sila ibabu yaki jire irome ibra ile de anna kana philosophie ro kama so nkun ikenebe isube ikune ibulo ikenebe isube ibulo li ise ifa idori ikoro koni ka foko nani wala ni hamante duruki membengana ebe aye dron ka foko ale ka wala ale labedo ini wote ukoro abese bolita la abese grita fana oro na jamana ijija ni ya fa ayeke ijamana di ijija ye bara bake i woni e boy créer bo ka defend ye ke Trump nya menga o ba ka beto ita o me ele ite bara kala semetila sebe ba ke mena o di gwa kila bo yo mi timba ba sulugu wala timba la bola timba yala timba le wo se na badi ko na bada wo se na sulugu na gwa kala bo wala kasinka ka ko ala ka suno o bo jamna ko funa o ni bara da basite bon obuloma anye ka men fulani na ka ne ba nkane kodi faka ba ka beta diba anaka aka beta diba anaka obula le ka foko mo funa la kan se tina ya ka ko dia bo ya ko ele mko fola di wala ele français kan fola di wala ele nedi ni sebe kra ma yeke ikani ni do jala male sadi ki ikani no te ni mi sebe do be ni da element ka ke da element le reka o ba ke di ke français wala di kan anya wala ora panya na kan philosophie ka lo ka kalama kan jija wotuma Kenya men kadana ka to Kenya o kan o sise o amna ni fola le pembe na te kono no be kunguru yo mi hali ni meni iko mi neni ile ne anile ni bo sise ni ajatemna to te tonoro blate abeja temna kunguru ni amra menu nyafo kangbe kafalu kono wenga wele obuloma kandoliye alla kuma de suyalu strasila ka kesse ba pele bo ko kandoliye annan takala annan takala tameni ulmal take taninya suka ulna altakala atori saba pele di komi arabukan arabul ta sabao uleye to ani kuma subo ani kungudu kunu ko tere ko arabukan desene anna tamen fulani arabul na anta fulani sabali nani dala kele ne kono
aha kuna bakenya susuma anta ta o bela dene sona sabani duro kelene kono misali aro arubuta toni ton roblani mangutu ni kala ulbela dene jatila toli ani mangutu ube jatila toli bo kuma subo ulfina kante kasia kumudu nufina su kasia una ta bo una nyonolo bon dogbele be ulutalu kasia bo sabadi comme français du yamenka français ta wonne fo kono no anglais fina ta wonne fo kono no wotuma comme anyane menga ni kuma kajam ko ya bo akuma nya kamse na bese bena anye bitala lo yoro nante lumure nala sona ankala lo yoro manda damnaye o bena kuli kulunje kulunje mo nyingal kelen namu odo dongo iko koni kama jigi fly nyokon kumbe anga kaindo kuye nyokon koro kala koro kainyere koro nye koro la nyi koro kaine mago du koro kale koro la iko ni ka koro prem koro ika koro lo ge ote awo nye koro lo yala si fen samfela be awo akoro la fra be awo o si ni me nyala si ne ki nyala si ka nyala si longe kinya tu awo kinya tu bo yala ka ada ile fra yala o fra ikla bari awo bon si ni fani be ne fani ma yala fani be fani ma bari awo bon si ni yani bon na nyamunge yala fani be kana ma bari awo yani ko nyam fani maka kali ye men vola tumado la sebe ka keneka kali be blali ke keneka koni koro kali mbena koro kali ye men vola o koro kinyon bena yoro kele sizan yele mbera yele mbene nyefe bari yala o koro nsuma ya bena ke nkofe ya bena ke nkofe bari o me ni yele nara ya mfe ngia beta mi o koro na ka ko dia be yele nkoro kale sebe dia be ibo yele nkoro altinyo mbena yoro kele kuna ka bua koro nya ka bua koro altinyo mbena yoro kele mbranyai sisa ni yele nana dron dibi beta o kono ni yele tununa dron dibi fra bena wotu al flate la ka fura yokle al bi nyon koro kale uta ka bo nyon koro beta ka bo nyon koro o koro le ni iko se ka ko mamadi ya jete na ko mamadi sisa ando bia uto ka foko mamadi bon ambese ka fonko mamadi mamadi prete wala mamadi Diallo wala mamadi Sangare iko mi prete ani Diallo ni Sangare ube sama kuma wala mamadi beto ajoya la kuni na asro ko mamadi dobe utoko mamadi Jara mamadi kaba wala mamadi Jara animu mamadi Dumbuya ani mamadi Touré Touré bon sisa ibena yedia buyala mamadi men play ani ibena yedia buyala aseba foloma le be yele mangwa ateso lana na azroyi ima fa ateso flana na azroyi wala waira mamadi flana kama digi muna na tuwa lela awaga kama yele maka bueno aka kama digi bueno ka kama yele ale be kama ji kura o utena la le soro na ale be boy yani wina mbaranyai
a bɛ bɔ yen yana a ye na a b'a kɔrɔ kan wala kumaden ninnu bɛɛ bɛ kɛ nin ɲa de o la yɔrɔ la u bɛ ne kamana gan kosɛbɛ a b'i bɔ a kɔrɔ a tɛ taa sɔrɔ yen ala tan dɛ wala ni kamajigi tugun dɔ kama yɛlɛ la dɔrɔn a di a kɔrɔ ta kɔni yɔrɔ bɛɛ tɛ dɛ ɲinabɔtali fana bɛ yen karamɔgɔ ko ɲɛfɔli kɛ ni ka tɛmɛ n hakili la karamɔgɔ ma se k'u y'a ɲininkali kɛ ne fana y'a faamuya o de sen fɛ bon ɲinabɔtali bɛ yen olu bɛ to a cogoya la o tuma an bɛ bi taa la lɔ in ten ne tɔgɔ karamɔgɔ baba Mamadi Janɛ Egypte ne karamɔgɔ ne Ture ko ne baranga don naamu ne tɔgɔ Musa Jara Ibrahim Ngoy ba Bamako naamu basi tɛ o tuma an na foli an bɛɛ ye hali bi ce o tuma k'an bɛ dɔ tɛ wɛrɛ i ni baraji karamɔgɔ ala k'i ni jiri lɔni na ala kɛ mɛn diya sara ye ala ye an ka ɲinifɛnw ala y'a bila i la manta dɔ amin karamɔgɔ an b'a jɔ ba